Akhirnyo manyasal nyo cu. Tasuo nyo nde, ndak sangko di ustaz ni ka den. Kamuan dah sabuik kekau leh, nyo den. Al-insanul alam. Manusia tu alam. Al-alamu taghayyar, at-taghayyurul hadis. Awak ko manusia, manusia tu alam. Alam tu barubah. Ko cak nako lah, adiak-adiak awak kini, anak-anak awak, cubo tengok ha. Ha, bontuak ha. Ado nan gagah, ado nan apo, ado nan ko, iyo macam-macam lah. Isuak baubah isuak. Antah mano nan jadi camat, antah mano jadi bupati, antah mano anggota dewan, antah iko, antah, iyo mungkin mandorong sampah isuak karajo kan. Yo nampaknyo tongkau sajak kaciak dah kan. Indak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alaihi wasallam, amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Sadaqallahul azim. Baik, Bapak Ibu, rekan pemuda, para remaja, mungkin awak lah mengikuti Maulid Nabi di tampek yang lain dengan buya awak. Tapi apo salahnyo malam ko mangulang-ulang? Mangulang-ulang, mano tantu ado kaji yang, yo, talupo-lupo di awak. Partamo, wak kenalkan dulu siapo Nabi Muhammad itu. Sabab akhir-akhir ko ndak manjadi pilihan, ndak manjadi idaman, tapi manjadi, yo, biasolah, karena akhir zaman. Ha, kini wak ulang siapo Nabi Muhammad itu. Sabab akhir-akhir zaman ko ado nyabuik, samo je nyo Nabi Muhammad jo Nabi Muhammad kampuang, samo. Nyininyo. Ha, mako wak uraikan, yo, yo tantu. Partamo, pemuda remaja, Allah Ta'ala adolah zat. Mohon maaf, karena Allah tidak bisa dicontohi dengan sesuatu, laisa kamitslihi syai'un. Tapi untuk awak buek paham, atau buek paham, awak buek contoh. Iko dianggap Allah Ta'ala disabuik dengan zat. Condo apo Allah Ta'ala tu, Ustaz? Kalau condo apo, berarti babantuak tu. Kalau babantuak, bukan Allah Ta'ala. Tu apo tu, Ustaz? Sabab apo je wak sabuik beko bantuak, Allah Ta'ala ndak condo itu. Ha, namonyo zat. Allah Ta'ala ado, olun ado tampek. Langik olun ado, sarugo indak ado, isi bumi indak ado. Tapi Allah Ta'ala lah ado. Berarti Allah tidak memerlukan tempat. Kalau batampek, bukan Allah Ta'ala. Menunjukkan Allah Ta'ala itu ado, diciptakanlah makhluk. Apo makhluk partamo diciptakan Allah Ta'ala, Ustaz? Yaitu nur. Itulah yang disebut dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Nabi Muhammad tu nurun ala nurin. Cahaya. Diciptakan oleh Allah Nabi Muhammad dari nur. Begitu Allah telah menciptakan nur dengan sempurna, ditanyo dek Allah Ta'ala kapado nur, "Man anta?" Siapa engkau? Nur jawab wakatu itu, "Ana Rabbi wa anta abdik." Saya adalah Tuhan dan engkau adalah hambaku. Ah, betul. Tidak dipalui dek Allah Ta'ala. "Ana Rabbi wa anta abdik." Yang Tuhan tu deyan, yang engkau hambaku. Kato Nur, "Tidak. Ana Rabbi, yang Tuhan tu deyan." Terjadi muzakarah, terjadi perdebatan. Nur mangatokan dirinyo Tuhan, Allah mangatokan dirinya zat yang tidak pernah berubah. Kato zat, "Hai Nur, kalau memang waang Tuhan, cai deyan." Ilang Allah Ta'ala. Dicai dek Nur. Ka mano dicai, popak dek mancai. Dalam riwayat mangatokan dalam kitab Daqaiqul Akhbar, itu Nur mancai zat atau mancai Allah Ta'ala, lobiah kurang 300 tahun. Ndak dapek. Akhirnya muncul Allah Ta'ala baliak. Lah bapoluo Nur ko cako, muncul Allah Ta'ala baliak. Bagaimana Nur? Ngaku atau tidak? Ngaku. Kalau begitu, man anta? Siapa engkau? Bau kodo Nur manjawab, "Anta Rabbi wa ana abdik." Engkau adalah Tuhanku dan aku adalah hambamu. Mako, amak, ayah, rekan pemuda, remaja, jan cubo-cubo lo mancai Tuhan tu leh. Ndak kan tasuo doh, cu, antu nan basuonyo, cu. Tapi ado lah urang kampuang awak ko. Ado urang kampuang awak, cu. "Eh, eh, cu, cu, bang, bang, bang. Mano lalu?" "Alakang tu lah lalu." "Kolam situ." "Dak apo juo doh. Kek masojik lah awak lalu, cu. Lai tarang situ." "Jan leh, lakang tu je lah." "Kolam, cu." "Dak apo juo doh. Kek nan tarang lah." "Jan leh." Perdebatan. Akhirnyo lalu kek nan kolam. Nah. Kenapo nyo lalu kek nan kolam? Nyo antu samo antu, ndak takuik kek nan kolam doh, Pak. Lai paham nyo? Tapi antu takuik ka calon kepala desa tu hadir. Cubo angkek tangan. Calon kepala desa, cubo angkek tangan. Ha. Ado ndak? Itu urang atau antu tu? Ha, kalau main dosa kasau awak ye, jan pilih lah leh. Ka masajik je takuik. Ha, cubo ye, seharusnyo iko ladang bagi kepala desa untuk datang ko. Walaupun ndak ado kesempatannyo tampil doh, duduak je siko untuk mandanga, itulah terhormat ini. Ako jadi kepala desa, calon desa, ndak mau datang ka masajik dan deh. Ka mano sok masyarakat kan ibo? Dan ndak sagan namo lo nyo ko kampuang ambo nyo kan. Ko ayah, ayah, dan ko amak, amak, dan ko acu, acu dek yan, ko abang, abang, dan ko adiak, adiak, dan ko anak, anak dek yan. Ha, beko awak uraikan. Kalau malam tadi, Pak Kepala Desa datang malam tadi. Tapi, sirah padam muko kali. Dek apo tu? Nyo wak uraikan ketauladanan. Wajib ndak, buliah ndak kapalo desa manjadi pamimpin nan contoh itu? Beko wak uraikan. Saatnyo awak, iyo jo baubah kampuang, kalau ndak ado baubah kampuang. Lah, jadi amak ayah, nur Nabi Muhammad iko dek bapoluo inyo, diambiaklah poluo Nabi Muhammad iko, nur ko cako, diambiak poluo nur, dijadikan sarugo. Diambiak nur, apo, poluo nur, dijadikan malaikat, dijadikan alam seisinya. Jadi amak ayah, kejadian alam iko labiah mulia dari awak. Awak dari mano, Ustaz? Oke. Awak ko dari mano, Ustaz? Awak minat turab, dari tanah. Ndak dari nur, Pak, dari tanah. Ketiko Allah Ta'ala ciptakan malaikat, kemudian diimbau imam malaikat, "Hai imam!" Imam malaikat adalah malaikat Jibril. "Jibril!" "Ya Rabbi, ado apo?" "Allah, ta'al, komai. Ambiak dek ang tanah itu, bao komai." Bapo macam? Tujuah. Mako tanah tu kan tujuah macam itu. Tujuah lapi, tujuah lapi tanah, tujuah lapi langik. Diambiak dek malaikat Jibril tanah saganggam, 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 saganggam. Kalau urang kampuang kami tanyo ka Angku Mudo Aidil Fikri tadi, sa? Aidil apo, sa? Anu Mursalin. Nah. Nyo dakek-dakek umah ado baduo Aidil-Aidil, tapi ujuangnyo berbeda. Jadi, amak ayah ditampo Jibrail tanah saganggam, diambiak saganggam, diambiak saganggam, ambiak saganggam. Sudah tu, dibawa dek malaikat Jibril ka Allah Taala, "Ya Rabbi, hazat turab, ko tanah tu ha, ka dibapoan ko, tolong blender." Amak-amak tahu blender nyo? Apo bahaso siko tu? Blender nyo? Kalau bahaso Kampa, dikacau, co, dikacau. Dikacau tanah tujuah macam, mako dari situlah diciptakan Allah Taala Nabi Adam alaihi salatu wassalam. Jadi, awak keturunan Nabi Muhammad atau keturunan Nabi Adam? Hei, awak ko keturunan Nabi Muhammad atau keturunan Nabi Adam? Ah, berarti awak dari tanah, mako jan sombong-sombong pulo. Sasamo tanah. Summa radadnahu asfala aspal. Kita tengok aspal di jalan ni. Tanah, ditijak-tijak. Ah, mako awak ko jan sombong pulo, dari tanah awaknyo. Ado tanah kuniang, mako kuniang lah amak dan kakak. Ado tanah putiah, putiah tie kakak den jo acu den. Ado tanah ko sawo matang, antaro kuniang jo itam. Den ko dapek tanah itam, mako itam den ko. Tapi bialah itam, yang penting black sweet. Oh, mak. Paham, bro? Black sweet? What black sweet, bro? Ya, hitam manis. Hilang manis, tinggal. Yang penting laku. Biarlah hitam, yang penting laku. Nah, nur Nabi Muhammad amak ayah, katiko dibuekkan ka Nabi Adam, malaikat disuruah sujud. "Hai malaikat, usjudu li Adam, sujud ka Nabi Adam." Sujud sasado malaikat, sabab bagitu mandang ka Nabi Adam, ndak sanggup. Nur Nabi Muhammad barado dalam tubuh Nabi Adam alaihi salatu wassalam. Nur yang hakiki, samantaro pancaran nur. Fasasanu, sujud. Diambiak nur Nabi Muhammad, disimpan pado Nabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Mako Nabi Yusuf nampak tampannyo karena nur Nabi Muhammad. Sampai-sampai Zulaikha dibawa Nabi Yusuf dalam kamar, ndak tahan nengok ganteng Nabi Yusuf, diawai dek lai Nabi Yusuf, cabiak baju dari balakang. Nabi Yusuf anak angkek, Zulaikha amak angkek. Jadi amak angkek mabuak kek anak angkek, ndak kini jo doh, cu. Lah sajak setu lai, mak. Lai paham nanya? Siko lai ado nan mabuak kek anak angkek? Lah, akhirnyo, kalu pitona, yo, ibuik di urang kampuang. Hei, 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 nangau kanyo. Tu Zulaikha, cukuik-cukuik kojo ka anak angkek tu. Ndak ngarati dia kau. Deh, jak komuan boleh kau nya. Nyo urang awak macam itu dia. Lomak lo tingkah dia. Akhirnyo sampai ka Zulaikha, diimbau amak-amak nan gadih-gadih tu. "Eh, amak-amak, suagi datang ka rumah den. Tengok di amak Zulaikha tu. Ladies, ladies, you came in." Siko ado ladies-ladies gale cu ndak? Ndak ado leh. Lah mati pajak je ndak? Pak Kadus ke mati pajak tu, Ustaz, ni. Iduikin pajaknyo baliak, Ustaz. Iduikin baliak pajaknyo. Urus pajaknyo baliak. Jan lope lamo-lamo mati pajak SNK nyo. Suai? Lengangan amak ni, basaleo mo, namun ni aja dan. Nah, akhirnyo datanglah urang tino-tino nan baawok-awok, nan katonyo Zulaikha lah macam-macam kojo dengan Nabi Yusuf. Diundang. Buek meja panjang sabalah tan, buek meja panjang sabalah ko, buek pisau jo mangga ganun-ganun dateh tu. Amak-amak jo gadih-gadih, beko lewat Nabi Yusuf, amak tengok Nabi Yusuf tu elok, gadih-gadih tengok Yusuf tu elok, sambia mangubak mangga tu mo. Yo. "Yusuf." "Ya, Bunda." "Waang kalua dari pintu tu, jan ngalengong-lengong kiri kanan dak. Lui je mo. Sampai masuk-masuk baliak ka dalam situ." "Ya, Bunda." "Ibu." "Ya." "Pogang pisau." "Pogang." "Pogang mangga." "Pogang." "Yusuf." "Ya, Bunda." "Keluar." "Baik, Bunda." Kalu Nabi Yusuf, nan amak ko mulai tangango nengok co. Sampai Nabi Yusuf kalu. Setelah Nabi Yusuf ndak ado lai, kato Zulaikha, "Hai ibu-ibu, gadis-gadis, tengok mangga sudah bakubak atau alun?" Begitu tengok sinan tangannyo putuih-putuih. Contoh itu tampannyo Nabi Yusuf. Karena di wajahnya nur Nabi Muhammad. Kalau Yusuf kini lalu lai ado nan putuih tangan urang mah. Nyo Yusuf kini, jankan wajah, bauduak jo basuah jo ndak ado doh. Bu, Bu, cai nan babasuah mo, jan makalabuik ya. Ati nan barasiah. Nah, sudah itu nur Nabi Muhammad dibuek di tubuh Nabi Ibrahim, mako syariatnyo nampak di situ. Basuah dalam sumbayang, kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim. Sudah tu diambiak Allah Taala nur Nabi Muhammad, disimpan rahasia. Mulai Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, Nabi Isa, sampai ka bawah, bapo jauah lamonyo gelap dunia. Disabuik jahiliyah. Oh, ndak tio basinar matoari, lai, ndak tio tarang bulan, lai, ndak tio ado al-kawakib zuriyah, bintang bertebaran, lai. Tapi wakatu itu ndak dapek mancari kebenaran. Nan bagak mambunuah nan lomah, nan kayo manjua nan musikin. Pokoknyo, maliang, mabuak, judi, rampok, bunuah-mambunuah, morfin, heroin, ganja, sabu-sabu, lem cap kambiang, lem cap kabau, lem cap sapi. Losap. Losap. Bu, Bu, kalau urang tino wakatu itu maorat, maorat. Tanyolah ka urang tuo-tuo, ka ayah-ayah, ka ustaz-ustaz, ka imam-imam nan ko, cubo. Mohon maaf, urang tino jadi santaban, mohon kapado pemuda remaja, amak urang, amak awak, ayah urang, ayah awak, anak gadih awak, anak gadih urang. Mako Umar bin Khattab lahir anaknyo padusi, langsuang dikubua iduik-iduik. Dek apo? Isuak godang manjadi santapan bagi urang nan jantan. Ndak ado deh. Yo, iyo namo martabat, iyo namonyo akhlak, yang namonyo ko harga menghargai, santun, ndak ado. Hukum rimba. Akhirnyo ado pendeta mambaco dalam kitab beliau, baso akhir zaman so ado nabi yang lahir keturunan orang Quraisy, orang Mokah terhormat. Dicailah ka Mokah. Sapo urang Mokah tu yang terhormat? Basolah namonyo Abdul Muttalib. Sukunyo Quraisy, punyo anak bujang. Siapo namonyo? Abdullah. Jadi, zaman jahiliah itu, Abdullah ndak pernah mabuak, ndak pernah teler, ndak pernah maliang, ndak pernah gunjiang, ndak pernah bajudi. Ka mano nyo, Ustaz? Iktikaf dokek Ka'bah. Begitu tapaliawo Abdullah itu, samo bonau jo Abdullah iko, Mak. Cubo tengok nyo deh. Cak manis-manis, Masya Allah. Ha, bagi nan gadih-gadih, ha, tando copek, tando copek, tando copek. Ha? Oh. Nah, lah tantu dek urang baso Abdullah iko kalau babini isuak dalam kandungan bininyo nabi akhir zaman. Hei, ndak saketek urang malamar Abdullah ko doh, tiok ari. Kalau baso awaknyo, tang sabarang itan, tang di Solok datang bawa duo nan ancak-ancak. Tang di mudiaknyo tu dari Pulau Payuang datang lo nan ancak-ancak. Dulak tu apo namo tu, ulak tu? Alam Panjang, datang sorangnyo, sorang nan ancaknyo. Siko apo namo siko? Padang Mutuang, datanglah sorangnyo, sorang nan ancak. Pokok tiok ari 10 urang anak gadih ndak kurang mancari Abdullah kan dijadikan laki. Nan ancak-ancak je cu nan datang. Isuak agi lain lo urang datang, isuak lain lo urang datang, nan ancak-ancak. Ustaz, yo, tu nan bubuak ndak ti datang, Ustaz? Ndak ado sorang jo nan bubuak datang. Apo ndak datang, Ustaz? Lah paham jo basonyo ndak ka ditemo dek urang. Nah. Tu lo hebat nah lo Pak Kadus. Urang tino-tino dulu tantu diuntuang. Kalau urang tino kini ndak, inyo lah mancucuak dah tu. Ndak bamereknyo datang leh tu. Sorry ya, Kak, ya. Dia yang nan buruaknyo salero milih jo. Suai, bro? Nah, ni amak dan ayah dulu, ya, masa sadulu lah sekolah dan SMP. Pernah den sekolah SMP 3 bulan, Pak Kadus. Ancak-ancak teh lokal ya nonde, tapi tergilas. Ndak temo awak, awak kalasi aja kaki dah, balumpu je, dan celawak kan, mano temo dek urang, awak itam kaliang tu. Cando negro je. Ya. Akhirnyo manyosalnyo, cu. Tasuarenyo nde, ndak sangko di ustaz ni kaden. Kamu ado sabuik kekau leh, dan. Al-insanul alam. Manusia tu alam. Al-alamu taghayyar, at-taghayyurul hadis. Awak ko manusia, manusia tu alam. Alam tu barubah. Ko cando ko lah adiak-adiak awak kini, anak-anak awak. Cubo tengok ha. Ha, bontuak ha. Ado nan gagah, ado nan apo, ado nan ko. Iyo, macam-macam lah. Isuak baubah isuak. Antah mano nan jadi camat, antah mano jadi bupati, antah mano anggota dewan, antah iko, antah, ya, mungkin mandorong sampah isuak karajo kan. Ya, nampaknyo tongkau sajak kaciak dah kan. Indak, tu rahasia, indak tantu di awak. Nah, akhirnyo Abdullah iko amak ayah dilamar dek urang, bakato urang nan datang ka Abdul Muttalib, "Pak, iyo, kami datang samo tujuan, Mak." "Apo tujuan kalian malamar anak apak Abdullah? Bedo banyak kalian ko nak?" "Bialah piliah kami dek Abdullah tu, Pak. Sapo nan tapiliah, inyo te nan bauntuang. Sapo nan ndak tapiliah, ndak te kami zoki doh." Hebat antau dek urang nan datang nan ancak-ancak tu. Apo jawaban Abdul Muttalib salaku ayah? "Ah, ndak beto dia nak den tanyo ka anak den Abdullah. Kok amuah anak den babini, ah, den imbau kalian baliak. Tapi kalau ndak amuah anak den babini, bau doh, ulun tu sasamo bazoki awak leh. Dek iyo ndak bazoki dapek minantu, kalian ndak bazoki bamintuo kek den." Elok antau Pak Amak dan Ayah. Cando tu urang dulu, kok manih ndak langsuang diogok, kok paik ndak langsuang apo, diludah. Kalau kini deh, Mak, lain pulo. Datang anak muda ko, Mak. "Pak, Pak, Pak, Pak." "Apo?" "Dan tujuan den elok." "Apo tujuan ang tu?" "Iko mah, Pak, lah." "Apo tio?" Oh, nan sampai cakap nan lah sambuik cando pantau litak dia. Suatu den jo anak apak tu. "Ngapo jo anak den tu?" "Lah 6 bulan bacewek." "Ah, bo ang tu mangganggu anak den tu." "Indak doh, Pak, ko serius punyo. Den ndak nikah den jo anak apak." "Oh, bo ang nan nak manikah jo anak den tu." Ah, bakaco dulu, bakaco, bakaco, bakaco. Jadi mah. Dan kok sompat urang cando tu kek den, cu. Indak den mambaliak-baliak cakap, liak baliak den. Dakek Umar tu ado niniak pandai copak wawok. Kok ndak manjek dindiang buang talingo den. Jadi amak ayah kok oncak bono anak awak, kok kayo bono awak ndak satuju di urang. Jan diludah wakatu itu. Kok manih jan langsuang ditolan. Bolah dulu baundiang-undiang, bapikia. Iyo tu ndak? Remaja-remaja ko memang condong bantuak iko nyo mah. Banyak ilmu dalam ko. Alah tibonyo. Alhamdulillah. Cubo tengok calon kepala desa awak, masya Allah. Contoh Nabi Yusuf. Iyo, cako awak sabuik bau yo. Masya Allah, uwanyo kuniang, nyo ganteng deh. Lah babini alun? Awak santai je kan itu, cu, yo. Ha, kalau alun babini, awak agak macam bini suak, kata. Nyo saancaknyo kapalo desa zaman kini ko, amak ayah, ko pesta awak gaye. Oh, balimo, balimo calon awak Pak Kadus, bara anam. Ah, balimo, isuak dipakaikan kain adat. Ah, buek kateh becak, arak sasamo, jo oguang, jo apo, di rebana, arak. Cuma itu tando awak kompak. Kok ndak suduik sitan cuma babanta aja, tan sitan cuma babanta aja. Jan, cu tengok awak Jawa aja. Buek kain niko, dipasang kain niko, ah, buek dengan, bueklah buek cuma itu. Tando awak pesta, ah, mano tapek mamiliah tangah laman situ. Ah, buek kurisinyo limo situ. Disandiangkan inyo balimo situ. Ah, sampai makan tangah ari, awak makannyo jambai nasi lalu. Kalau lai tahan inyo, awak piliah. Ndak tahan dia, mambu dari becak tu. Ah, jan piliah lah lai. Artinyo, kok makan samo-samo makan, kok minum samo-samo minum. Nah, oke, amak ayah. Jadi, urang yang malamar banyak ko cako, isuak agi datang yang lain, isuak agi datang yang lain, akhirnyo Bacakaplah Abdul Wahab. Iko Abdul Muttalib, iko Abdullah, iko Abdul Wahab. Abdul Wahab anak buah dek Abdul Muttalib. Sabab Abdul Muttalib ko juragan. Abdullah anak aleh Abdul Muttalib. Ah, bapo bacakap leh. "Bang, bang, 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 bang. Wak nikahan je lah anak abang Abdullah tu, baponyo, Bang?" "Kek sapo?" "Sabanyak tu nan malamar tu mah, Bang. Abang tingga sabuik, dek yan tukang japuik. Den kan anak buah abang. Oh, nak didulak tan, nak dimudiak tan, atau di mano, bia den japuik, Bang. Tapi anak den Abdullah lai amuah kan. Tanyo, Bang." "Abdullah." "Yo, Ayah." "Lai amuah nikah?" "Tasarah Ayah je lah, Yah." Ah, tu hebatnyo Abdullah dulu. Oh iya, mancari teh nyo nyorah je nyo. Kalau kini jan tanyo pulo leh. Lah dibawa Pajero bawa duo dek Abdullah ka rumah. Tanyo dek Ayah, "Sapo nan bawa ko?" "Yang mano, Yah?" "Tu nan bawa duo tu." "Neh, ndak tantu dah, Yah." "Itu tio, itu tio ni." Talambek Ayah gemanyo deh. Oh iya lo, ko tu talambek deh. Tu Abdullah kini tu. Abdullah dulu nyorah je, tasarah Ayah je lah, Yah. Nah, lah sampai potang ai, Abdul Muttalib ndak putuih, sapo nan kan calon lo bini anak. Yang Abdullah, bapo je Abdullah? "Tasarah Ayah je lah, Yah." Ndak ado doh baubah, manyorah je nyo. Kato Abdul Wahab, "Bang, dek lah potang ai, malah sore ai, wak pending je lah dulu, Bang." Antu pending nyo. Apo baso siko tu? Pas contoh kini, patuik tanggal 17 iko, pemilihan kepala desa dipending tanggal 24. Nah, dipending. Kato Abdul Wahab, "Bang, bapikia dulu samalam ko, Bang." Betul. Itulah hebat urang tuo-tuo dulu. Manconcang ndak sakali putuih, baundiang ndak sakali sudah, berpikir pelita hati. Jadi pemuda remaja nak babini, bo bapikia dulu. Jan asal-asal lawai je anak urang. Nan tino contoh tu juo, jan asal-asal temo je, ganteng bontuo, mambawa Honda ancak, pinjam di urang dek tu. Dek inyo punyo tu doh. Hei. Bialah buek-buek cando dean, tapi lai asli. Sorry, bro. Apa-apa ado lai, ingat heran lo, dengan anak mudo kini ko, Pak. Ado lah anak mudo ko sabagian, ndak amuah babini lo. Honda lah nawo, motornyo lah nawo, kodai ado, sawitnyo ado, malahan kalau nan tapi ayu tu apo namo tu? Ha, karamba. Karamba lah nawo, ndak amuah babini doh. Kato apak-apak ko, "Hai, Yong, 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 Yong. Babini lah, apo jan ang tunggu lai, umua ang lah sekian, ang lah nawo itu sado." Aman doh, Pak, aman doh. Esok ado siaran, dak danga lai dapat sok. Sabulan, 2 bulan, 3 bulan, lah satahun, ndak juo babini doh. Ah, baso lah je apak-apak ko, apo jak gayuang? Lah piawan ang ka ma nyo? Iyo, ndak juo ko nyo. Aman tu nyo. Isuak dapek undangan Datuak do nyo. Ah, tu lah anak mudo kini, Pak. Ndak basalero babini doh. Lain jo awak nan tuo-tuo tangguang ko, nak nambah je ko jo awak. Masya Allah. Angku Adil lah bini alun, eh? Alun, eh? Jan lah lamo bana. Jadi, amak ayah yang terhormat, akhirnyo isuak lah salasai samalam, makonyo amak ayah Pancasila, dasar negara Republik Indonesia. Itu urang nan mambuek tu dalam pemuda remaja, sesuai awak dengan belajar di SD, SMP, SMA, di S1 dan lain-lain. Itu bapikia urang nan mambuek Pancasila tu dulu. Yang puaso, puaso, yang bertapa, bertapa, yang iktikaf atau bazikir, bazikir. Dan kemudian yang tahajud, tahajud. Maka lahirlah Pancasila yang tidak bertentangan dengan agama manapun, tidak bertentangan dengan falsafah hidup manusia, dan tidak ada bertentangan dengan akhlak dan adat situasi. Karano urang tu bapikia dalam buek. Ah, makonyo pemuda remaja salamo awak iko mambuek organisasi wajib berlandaskan Undang-Undang 45 dan Pancasila. Itu. Eh, potang diubah dek kawan. Pancasila ditukau Ekasila. Ndak batangkok ko je doh. Malah bagaji lah labiah 300 juta satahun. Ha, adiaknyo tu. Ha, ndak sabuik pulo. Ha, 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 ha. Ndak kalau ngarati. Mano nan rancak? Pancasila atau Al-Quran? Ha, ha, ha. Ndak kalau ngarati. Cubo baco. Mano rancak? Pancasila atau Al-Quran? Masya Allah, Al-Quran dibandiang-bandiang ni. Ya, Al-Quran tu kalam Allah, qat'i. Pancasila tu zanni, barubah. Ah, sudah tu datang pulo nyo baliak. Mano yang bajaso, Soekarno atau Muhammad? Ha, ha, ha. Eh, la ilaha illallah. Ndak batangkok pajiran tu. Lopeh je nyo. Ha, ko tu negara kan ndak joleh urang tu dah. Kenapa? Tu terjadi di Riau. Terjadi aib bagi awak. Aib bagi awak. Ah, itulah kini kasus itu malaweh ajo. Malaweh ajo kini dah hancur. Pendidikan hancur. Lah 2 tahun ado tambah lo dek undang-undang iko lah. Kolukan oleh Menteri Pendidikan undang-undang. Kalau suko bajatino ro, ndak apo jo doh, ndak paralu tangkok, ndak bazina namo tu doh. La ilaha illallah. Nah, ado lah, Pak, lah karam. Karam. Awak ni manyampai contoh ko, ndak amak ayah ni tangkok duang dah deh, ayah nan tangkok duang. Biarlah li'i'la kalimatillah, yang baanau tu awak sampaikan. Pemuda remaja yang baanau disampaikan. Bongi urang tu biaso, sedangkan awak sanang baanau sampai dah bongi jo urang ka awak. Iyo tu ndak? Oke, lanjut. Besok basuo Abdul Muttalib, Abdul Wahab, Abdullah. Kato Abdul Muttalib, "Bang, yo, siapo bini yo nak abang tu?" Itu tiang malam tadi ndak tololok dia. Nyo ancak sodo nan datang tu. Budi pekerti elok. "Abdullah, siapo nan tapikia dek ang?" Dan nyo rajanyo di atas raya je lah, ya ni. Ah, contoh apo potang contoh tu je kini nyo. Akhirnyo Abdul Wahab bacakap, "Bang, bang, bang, yo. Lai buliah dah mausul?" "Buliah." "Wak nikahan jo lah anak abang tu jo anak Dayan, bapo gak agan?" "Eh, Wahab, yo, punyo anak ang?" "Aa, siapo namo?" "Aminah." "Lah lamo ang kojo ka den, apo nan nampak anak gadih ang tu?" "Iyo tu, Bang, anak den Aminah tu di rumah je nyo. Kok kan kalu kajak ka muko bali jan moto tu pulang baliak nyo." Ha. Tu hebatnyo, cu. Aminah komua jo Aminah kini ndak samo doh. Ko amak-amak ko Aminah komua ko. Apo bezo, Ustaz? Aminah komua ndak amuah kalu dari umah, Aminah kini ndak amuah tinggi. Ha, tu tiang. Kami jam 5 tadi batulak, tabakan baru ado kamai. Eh, sapanjang jalan tu, Mak, sabanyak ti Aminah, cu. Manggaigok, eh, cando itiok. Kede yen, kede yen, kede yen. Ado ke kareta, ndak kareta ancak-ancak tu, mayayong tu tigo. Ndak awak sapo sadonyo ancaknyo, molon lah awak, denyo ancak budak awak. Ndak awak saponyo cinan lo awak. Ai, cu, cubo tengok tu ndak bakareta nan ancak-ancak deh, nan Honda-Honda deh, ya. Kadang ancak di jalan je nyo, cu. Cubolah jalan ka umah, tengoklah umahnyo deh. Cando jumun kondiok deh saok, cu. Makonyo acu jan mabuk pulo deh milih-milih tapi jalan tu leh. Ndak asli dah, palsu tu. Kalau ingin acu nak babini, so mancari gadih ancak, ado caro. Babo, Ustaz? Intai jago lolok. Tu tio asli wang tino tu. Obuak bagabang-gabang. Muko pucek. Ayu aki kalu. Ah, tu ti nan asli tu. Nan kalu tu ndak, tu lah tigo bodak. Sari ayu, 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 apo-apo. Beda jo amak-amak dan nan tuo-tuo ko, ah. Cubolah tanyo amak-amak ko. Amak-amak dan ciek bodak nyo sajak dulu sampai kini. Bodak pipa nan marompek, ah, tu ti nyo. Ini cubolah urang pesta kini. Paling kurang tigo macam. Sari ayu, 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 apo, apo. Begitu duduak dia basandiang tu deh, mak. Kato urang, "Hei, inyo deh nyo kau. Ancak lah nyo sayai lai kau." Iyo, cando tu kelelek napa dek dan. Ambayu 3.500.000 lah tu deh. Balatio kawan baitu-baitu mambuek, eh, ha, ha, ha. Ni urang hias-hias urang polai tu kadang-kadang balatio lai dah, co. Ha, gasak lah dah kau, gasak lah dah kau nyo. Kini ndak sambil duduak dah, co. Kalau dulu bini-bini awak dihias sambil duduak. Kalau kini ndak, manyelontang paja dah. Au, pue-pue urang namo. Dan ni lah nengok dan. Masya Allah. Lepo-lepo jo lah. Tapi ado lo nampak dek den, Pak. Indak sinan konsennyo pakai kuas doh. Kini urang tino babodak pakai kuas je, cung, ha, tanyo. Makonyo isuak kalau aco, kalau apak den, urang tukang, ilang kuas wak, jan bangi-bangi pulo ka urang lain. Cainnyo dalam tas bini, bosuo tu. Ike kuas den sinan aja. Ah, mak ayah rekan pemuda. Akhirnyo, yang malamar banyak, sorang juo ndak ditemo. Manikah Abdullah dengan Siti Aminah. Abdullah urang elok, Siti Aminah elok. Begitu manikah Abdullah dengan Aminah, berpindah nur Nabi Muhammad, bapindah ka rahim ibu bernamo Siti Aminah. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Takkan Kuutus engkau, hai Muhammad, melainkan rahmat, menyenangkan. Mako Siti Aminah hamil, batua-batua sonang Aminah. Mako awak nan babini ko, jan bongi-bongi jo kek bini. Ko ndak talambek ketek ayu angek, bongi. Talambek baju, bongi. Talambek sapatu, bongi. Talambek ayu mi, bongi. Urang tino ko ndak untuak dibongi-bongi doh. Iyo atau ndak, Mak? Dibelai, diperhatikan, kasih sayang, tanggung jawab. Iyo atau ndak? Ha, tagasak je, Mak. Malam ko malam untuak amak dek den ko. Salamo ko amak nan salah, dek urang amak nan salah. Malam ko amak-amak den backing. Kito salasai nah, abak ga malam ko, suai? Lah joleh hamil, cubo ya. Urang hamil tu baso Arab, hamil tu baso Arab. Baso awak membawa. Makonyo urang hamil ka mano nyo pasti dibawa dek eh. Buliah urang tonggak nggo, Pak Kadus? Pak, buliah urang tonggak, Pak? Ha, takantuak, Pak. Bialah tonggak dan ketek. Iyo nampak. Jan bongi-bongi, jan ndak, ke urang hamil ka amak awak, jan malalawan. Cubo urang hamil. Ha. Lai nampaknyo. Lai nampak, Cau? Mantap. Foto aja, Cau. Foto aja, Cau. Tapi jan dikirim ka urang rumah dah, ndak. Beko ndak buka pintu, dah. Urang hamil ko tando 8 bulan, bibia pocah-pocah. Kalau bajalannyo, Cuk, amak awak, bini awak tu, ha, Masya Allah, dan ibo tu den nengok. Tangan ka balakang tu, ha. Bawek tu dah, Cuk. Paji ajo 2 kilo songah, 3 kilo, kokaknyo sakilo, darah nifas, darah wiladah. 5 kilo labiah kurang nan dibawa dek amak Dok Tawi tu, ha. Mako ka mano je dibawa? Oh, pasa bobo, ka ladang bobo, masuak pewok bobo, pai kondangan baralek bobo. Ndak bisa tingga, tingga kajak mudah pai undangan, ha. Ndak bisa. Kalau lah ka bawah ketek tu, ha. Ha, tu, ha. Tu tando 9 bulan tu, Cuk. Kalau 9 bulan, bibia pocah-pocah batambah-tambah, badan angek-angek dingin, tangan ndak siko jalan tu lai, Cuk. Ka mano tiok? Ke, ha? Ha. Tu nan gadih-gadih balakang, nan galak-galak lah kini, ndak apo juo doh. Isuak kan maosai juo. Ado nan gadih-gadih nan balakang tu, kalau balaki isuak ndak dapek, ndak nak ni anak, cubo angkek tangan, cubo angkek tangan. Dan bo tahajud di pasantren dan beko, ya Allah, ado urang kampuang dan ton di Pulau Bau isuak balaki kato ndak nak ni anak, Al-Fatihah gitu. Ha. Jadi kalau lai nak ni dapek anak, kan maosai isuak. Cubo, contoh itu nan diraso dek amak ayah awak, dek amak awak. Ko ayah-ayah ko kajak bongi, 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 bongi. Lolok je bini awak payah, lolok. Jan ka bakojo lai lolok. Awak jan saboleh lah ka kowo dek lolok. Nan bini awak takipeh-kipeh je, bo. Ha, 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 ha. Bo mangendeng ka kanan sakik tulang usuak, bo mangendeng ka kiri sakik tulang usuak, bo nyelontang paruik togang, bo nulungkuik takuik malotui. Nah, malam kan lahir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ado ari malam tu, macam contoh iko lah, ado baduo urang yang indak amuah lolok doh. Macam mancan bodan. Macam-macam dah siko, apo namo tu, Pak Kadus? Angek-angek dingin. Ha, angek-angek dingin badan cau. Siapo urangnyo, Ustaz? Abu Lahab dan Abu Jahil. Kenapa? Sabab Nabi Muhammad kan lahir malam itu, musuh yang paling godang dek inyo. Jadi, Pak Desa, yang balimo kan jadi calon kini tu, mano ni indak, amuah lapang dado dia, macan-macan badan kini tu. Cubolah, makin dokek, ai makin macam-macam tu, cubolah. Tapi kalau urang lapang dado, apo tidak je Pak Wali. Apo tidak je di kodai duduak jadi, bapangguang jadi, babalai jadi, masojik jadi, lapang dado ajo. Nah, akhirnyo, ndak sabar doh Abu Lahab, Abu Jahil. Maimbaunyo kek Suwaibah. Suwaibah! Suwaibah tu budak. Tengok ya kau, Mina tu lah lahir, nah. Mina mano, Tuan? Itu yang lakinyo Abdullah maninggal ko mua tu. Ha, cubo bayangkan dek amak dan ayah, dek pemuda remaja. Kokak awak, odiak awak, bau manikah, bau hamil 2 bulan, maninggal loki, goso apo parasaan awak salaku ayah, salaku amak, salaku kakak? Cubo, yang lai punyo parasaan. Tiok mandang, deh, lulua jo ati. Yang anak awak makin godang, makin godang jo pauik. Tiok mandang, ibo jo ati. Kenapa? Lahir anak suak, ndak nampak oya dek e doh. Nah, jadi amak dan ayah tengok dek Suwaibah. Alun lai Tuan, tengok baliak, kato Abu Lahab dan Abu Jahil. Tengok. Alah Tuan, jadi Abu Lahab, Abu Jahil ari malam tu ado tadotiak zarrah. Sabiji zarah ado dalam atinyo tadotiak gembira manunggu kadatangan ponakannyo lahir. Mako, dalam kitab Tarikhul Islam disampaikan oleh Doktor dan Buya awak Mawardi Soleh, itu Abu Lahab, Abu Jahil, tiok ari sanonyan diingankan azabnyo ketek dek Allah Taala, dek tadotiak ati gembira manunggu kedatangan Rasul. Awak yang bersolawat, awak yang jalankan syariat, awak manganakkan, apo su namo ko, ko? Spanduk yang di dilu, bakajo nan manjiak-manjiak, nan bakajo-kajo mambuek sagalo macam, yang pemuda remaja mangumumkan ka kawan, masampaikan dengan apo? Abu Lahab jo dapek, Abu Jahil jo dapek. Mudah-mudahan awak isuak ndak ado ari sanonyan dek awak doh. Siang malam dapek awak syafaat dari Rasul. Amin ya rabbal alamin. Kita tengok dah mak pemuda dan sangat gembira ni tengok pemuda kini. Kalau ayah-ayah ko lah patuik je nyo ko. Kok datang ka masajik lah patuik. Tapi pemuda ko, masya Allah. Mudah-mudahan pemuda awak kampuang masuk sarugo sodo. Amin. Nah, lahir Nabi Muhammad ka ateh dunia 12 Rabiul Awal. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswa. Nabi Muhammad tauladan, tu ado di situ. Akhlaknya yang mulia. Mano contoh, Ustaz? Begitu lahir ka ateh dunia, disusukan dek amaknyo oleh Siti Aminah. Sudah itu dibawa ka pasau, dibaikan urang lain, dibaikan nan gapuak, ndak amuah, baikan nan rancak, ndak amuah, baikan nan biaso, ndak amuah. Tinggal niniak. Ibo di niniak tu onok je Rasulullah dalam genggaman nenek. Siapo namonyo, Ustaz? Halimatus Sa'diyah. Niniak. Iko apo artinyo, Ustaz? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mambai contoh ka awak, hormati urang tuo lobiah dolu. Oi, kawan-kawan ambo, acu dan pemuda remaja, anak-anak kami. Bueklah urang tuo di kampuang ko amak urang, omak awak, oya urang, oya awak. Tantu urang mambuek pulo omak awak, omak inyo, oya awak, oya inyo. Itu teh iduik yang diredoi Allah itu. Kalau pandai bakain saruang, kalau pandai bakain panjang, lobiah lomak pado bakain saruang. Kalau pandai baamak somang, lobiah sayang pado amak kanduang. Cubolah kawan-kawan sok pai mangantau, pai kuliah ka mano-mano, buek omak urang, omak awak, buek oya urang, oya awak. Insya Allah, contoh, taun iko anak wak pai kuliah, entah di Pekanbaru, entah di Padang, entah di Jakarta, entah di Jogja, sagalo macam, atau mangantau di Batam, atau di Malaysia. Minggu partamo anak wak dong barosiah-barosiah sapu saok, minggu kaduo bakau saok, minggu nan katigo, tambah torang halaman tu. Kato urang punyo umah, "Yong, Yong." "Iyo." "Mano umah ang?" "Ton di Pulau Bau." "Mano tu?" "Di Umbia." "Oh, kalau pulang ang suok nyo sabuik ka amak ayah ang mo, jan soto jo sewo umah lai ndak? Ha, jan bayia lo kos lai ndak? Gratis dek ibu, ya." Kanapo ibu tu muni tu? Sonang manengok awak barosiah. 2 minggu nan ka datang, laju bungo lah sudah diancak, paik sudah dibereskan, barosiah iliu ayu, bakato lo urang punyo umah, "Yong." "Iyo, Bu." Waang makan cano apo? Den pakai rantang den, Bu. Rantang basawak ka rumah. Kalau kini apo namo tu? Pakai catering, sia. Pakai catering, iyo. Ah, sabuik ka amak ang semua. Ah, jan catering jo lah ndak. Sama ibu aja makan di rumah ya. Ah, lah duo. Umah perai, makan perai. Isuak, wang batambah rajin ka tuan punyo umah. Yung, iya, Bu, kami jalan-jalan, tolong jaga rumah ya. Beres, Bu, aman tu. Ha, pai wang punyo umah. Pas wang pai, ha, yang anak awak barosi-barosi yo, yang bungo iko lotak, yang kursi iko di siko, pinggan iko di siko, yang WC di berosi yo kan. Pulang wang punyo umah lah saminggu. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," nyo anak awak. "Yung, iya, Bu. Iko mangatur, siapa yang ngatur kayak begini?" "Mohon maaf ya, Pak. Mohon maaf, Bu, saya yang meletakkan. Kalau ndak sesuai pada tempatnya, saya mohon maaf ya. Gini aja ya, Yung, bilang sama mamak kamu besok di kampung ya, SPP biar kami bayar yang kuliah ya." Ni, 3-0 main cu. Besok dah tamat kuliah, kita minta izin. "Terima kasih ya, Bu. Makasih ya, Pak. Jasa Bapak Ibu ndak akan pernah aku hilangkan. Saya balik kampung lagi, dah selesai kuliah." "Oh, lah tamat ang, Yung?" "Iyo." "Jan pulang lo lai, Yung. Itu anak gadih nan dulu lamo nak kek waang tu, nyo deh, Pak." Cubo. Makan perai, kos perai, kuliah dibayar, anak gadih nak dibayar ka awak deh. Tanda apa tu, Ustaz? Rahmatan lil. Anak awak tamasuak rahmatan lil alamin. Tapi anak awak, pas saminggu baru tingga di rumah wang, mulai bagitar-gitarnyo, Pak. Asal bagesek je nyo, cu, ndak pakai kunci dah. Ndak tantu di D, di minor, di mayor, pokok gesek-gesek. Kato wang punyo umah deh. Salah temo deh yang sana. Gilo pa jia san ni. Minggu kedua, bawa kawan-kawan, iduik speaker, instrumen, duk, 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 duk. Kato amak punyo umah deh, putuih jantuang nan dek panjang. Minggu ketiga, dihalau. "Yang, yang, yang, yang. Pai, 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 pai." "Bu, saya kan udah bayar." "Ah, kau pitiang, pai, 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 pai." Kenapa? Anak tidak rahmatan lil alamin. Mako Nabi Muhammad rahmatan lil alamin. Kini wak bo kadiah awak. Nabi Muhammad tauladan awak. Nabi Muhammad contoh awak. Nabi Muhammad ikutan awak. Inyo manyonangkan urang. Kini wak bo kadiah awak. Sajauah mano bo awak manyonangkan urang? Laki, sajauah mano bo manyonangkan bini? Jan dioyok-oyok jo bini. Bini ko barasal dari tulang usuak Nabi Adam sabalah kiri. Itu pun bengkoknyo lomah pulo. Iyo atau ndak, Bu? Ah, mako akal bengkok padusi ko, Pak. Kalau lai banyak pitih wak banyak, ah, golak sapanjang jalan tu. Tapi kalau ketek, monyong. Apo jo mintak ndak dapek. Artinyo apo? Bagaimano suami batanggung jawab? Abdullah mancari demi untuak anak bini sampai maninggal di dalam parjalanan barniaga. Tandonyo Abdullah tanggung jawab ka anak bini. Kok maninggal awak dalam mancari, amak, ayah-ayah dan kuah acu-acu den. Maninggal awak dalam mancari, takuang dalam sumur, anyuik di sungai, diimpik dek kayu, sentrum dek listrik, dan lain-lain. Demi mancari napoka bini jo anak. Fi sabilillah, mati dalam jalan Allah. Laisal jaza, tidak ada balasannya kecuali surga. Maka dalam Al-Quran, itu amak dan ayah, "Wala tattabi'u khutuwati syaitan." Jan kalian ikuti langkah-langkah syaitan. "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Jan kalian mati sabalun kalian dalam Islam. Dan Islamnyo syahadat denyo, tapi matinyo dalam keadaan mabuak, mati dalam keadaan maliang, mati dalam keadaan manggunjiang. Ah, tu indak Islam no, sosek. Amak ayah, bapun caro manyonangkan bini. Kok bini, bapun caro manyonangkan laki. Mai wak tengok Nabi Muhammad, dek iyo contoh apo jo laki bini. Nabi Muhammad pulang dari masajik kamalaman. Siti Khadijah manunggu di umah. Ditunggu ka muko, ka balakang, ka muko, ka balakang. Ndak jo pulang Rasul, akhirnyo talolok. Pas lah tibo Rasulullah, ketok pintu. "Assalamualaikum." Tak ada jawaban. "Assalamualaikum." Kedua, ndak juga. Yang ketiga, ndak juga. Dibontang dek Rasulullah sorban di dilu, lolok dilu. Demi bini jan takajuik, jan taganggu. Contoh itu Nabi Muhammad. Tapi kalau Muhammad kampuang ko, jan ditanyo pulo leh. Tanggal pintu deh, tanggal. Malayang ensel ni, cu. Anyo Muhammad kini ndak pulang ka masajik deh, ya, Mak, ya. Ka mano ti? He. Ah, tibo rumah bongi-bongi, buyo, buyo, muncuang babuyo-buyo. Anyo bongi ka awak tu. Itu yang rahmatan lil alamin itu. Oh, awak niniak mamak, ko mamohon ko dipanjang ketek kali ya. Awak niniak mamak, niniak mamak baa pun caro manyonangkan anak kapunakan, supayo niniak mamak rahmatan lil alamin. Oh, ado anak kapunakan bacokak, babantah. Tuak, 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 tuak. Apo, Yuang? Tanah punakan Datuak cayak di tangan maliang ayam. Azab dek urang. Sapo namo? Si anu. Omak sapo? Si anu. Oh iya, si anu. Apo suku dang? Itu, ah, tu ndak punakan deyan doh dang, nan iyo. Ah. Kalau ado niniak mamak, bunyi tu alun niniak mamak tu leh. Tu apo tu namo? Kapalo suku baru. Kalau niniak mamak indak dipandang siapo dari mano. Oh, anak awak ko, suku awak ko, urang tang di rantau ko, sagalo macam. Ateh namo, ah, niniak mamak, anak kapunakan tatap dibimbiang. Tapi ado lah kadang-kadang anak punakan ndak amuah diaja, udah ado lah nyo lawan, cano bawok. Lian tu dah mak bawoknyo. Amak lian tu dah mak bawok. Bai pisang ngango jo, bai karupuak. Bai nasi, indak dibai, ngango jo. Makonyo urang kampuang ko mamohon nyabuik amak ye, cano tu ti sifat awak ko. Lalu si anu cibiu jo. Apo? Cubo tengok bawok dah lalu urang tang pasau, cibiu. Lalu urang tang daek, cibiu. Lalu anak sakolah, lalu panganten, panganten lalu kan cibiu je tu. Anak daro yo mamak, sudaro pulai. Malam bailah maiko yo mamak. Ha, lalu kek bawok. Bawok galak nengok taman cibiu. Eh, bawok galak nengok nyo taman cibiu. Sapo amak nan pandai, cubo tes. Artinyo amak ayah, janlah buek sifat itu. Tu sifat namonyo sifat haiwani, sifat binatang kasau baso awak. Kalau ko insani, manusia. Manusia tu apo? Ya menghargai, menghormati, memuliakan. Makonyo pemuda remaja, patuik ayah diayahkan, patuik datuak didatuakkan, patuik niniak dininiakkan, patuik amak diamakkan, patuik kakak dikakakkan. Situ tio rotak rahmatan lil alamin. Oh, awak imam. Ha, nyo di kampuang awak ko ka mano bedo? Ado imam salah juo. Ndak datang imam salah juo. Imam apo lah namo, dak apo-apo, dak apo sojik dah. Datang imam nah, apo-apo baco deh, dak tahu baco deh dah. Ado caro supayo sonang awak di kampuang ko, bacaannyo bagus, makharijul huruf, sifatil huruf, ahkamil huruf, wakaf ibtidaknyo mantap, lagom lagu dan iramanyo bagus, dibayar orang lain. Atau buek musabaqah. Bapak dan ibu di masyarakat awak ko mancari imam. Wak buek buka pendaftaran. Sapo nak niok, silakan mandaftar. Gajinyo 4 juta sabulan. Ha, sapo nak niok, daftar. Beko tes. Ha, cubo baco sumbayang. Allahu Akbar. Baco Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nilainya 8. Tampil yang lain. Baca. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Nilainyo 7. Ah, sapo kan awak piliah? Kalau urang kampuang awak sadeko tionyo. Oncak cano ko tio, kok buruak cano tu tio kan iyo tio. Ndak babayu doh. Urang tukang obang di kampuang awak, lai amuah jo obang lah bauntuang. Kalau zaman dahulu, sapo obang ndak ado masalah doh. Ancak buruak ndak ado doh. Allah, Allah Akbar. Allah, Allah Akbar. Itu komuak, ndak ado masalah. Kalau kini ado urang obang cano tu, batanyo tu. Allah, Allah Akbar. Allah, Allah Akbar. Kato amak-amak ko, lah obang urang kau, entahlah. Tapi kato lah masuak, ya, tu ndak dangau, entahlah. Indak kan tadangau dek nyo, datuak doh lah 74 umua, baterai lah suak. Cubo nan mudo-mudo cano iko, woi. Yakin kalau nan mudo-mudo cano ko azan, Allahu Akbar. Nah, nak gadih, jengang talingo tu. Mak, mak, sapo bang dah, mak? Entahlah kau sakali ko ti bungangan dek dan dek, mak. Iko nan bujang-bujang ko indak babari kasempatan ko doh. Nyo nan tuo-tuo di kampuang kadang-kadang tu tiok. Inyo je nan anggap rancak, inyo nan anggap elok. Anak bujang-bujang ndak babari kasempatan doh. Di kampuang Dayan ndak siko doh. Kalau siko ambo raso parah pado itu neh. Banyak. Syarat jadi imam tu kan ado. Satu, alim, berilmu. Yang kaduo, qiraah, bagus bacaannyo. Yang katigo, nan tuo. Yang kaampek, yang berakhlak yang mulia. Jadi, terbuka jadi imam ko siapo terbuka? Sasamo ancak, sasamo ancak, sasamo ancak, sasamo ancak. Ah, mano yang rajin ibadat? Sasamo rajin ibadat. Oh, mano imam satu, imam duo? Ndak apo nyo buek doh. Ah, langsuang tawi. Sapo lai? Sapo yang akhlaknyo elok? Samo-samo elok. Sapo keturunannyo labiah ancak? Samo. Sapo bini labiah ancak? Ah, sampai kokin tu. Ustaz, di kampuang kami ndak babini bodoh, Ustaz. Inyo imam satu. Eh, tantulah inyo ancak bacaan inyo. Awak nan tuo-tuo kan ndak dapek dah awak nyabuik dah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Kalau contoh itu zaman imam zaman kini, eh, makmum di balakang bacakap punyo tu. Dalam hati apo ni? Bilo salasai ko ni? Jadi, bisa awak neko-neko buek contoh tampek urang lain. Kenapa lah Masajik Agung An-Nur, Masajik Ar-Rahman, dan Masajik Paripurna di Pekanbaru, imam dibayar pakai tes. Saya ikut dengan tesnya itu. Berapa hafiznya, berapa juz hafalannya. Coba baca. Bagus apa tidak? Akhlaknya gimana? Dijaga kayak gitu. Tapi di kampuang awak, omo jo jadi imam lah bauntuang. Tapi ambo yakin nan mudo-mudo ko punyo modal ko. Hebat. Jangan disangko yang duduk di balai-balai ndak pandai yo, Bang. Pandai yo, Bang. Bari kesempatan, cubolah. Ah, yang di balai-balai, nan biaso duduk di balai-balai, acu, silakan duduk di balai-balai. Ndak apo doh. Tapi cubo latihan yo, Bang, sabalun subuah di masajik. Latihan tapi kampau tu. Mano nan rancak, bari hadiah. Mosan Supermi teh tolu dah gai. Mano ndak rancak tu, tungok tojun ka bawah. Yo rancak soro, suruhnyo alam-alam ayu tu dulu. Artinyo latihan dulu. Kan ndak sodo awak punyo modal suaro rancak tu kan, beda dengan angku mudo ustaz awak baco Quran tadi, itu keturunannyo sapangatahuan Dayan, sampai ka datuak-datuaknyo datang, nyo ado ulama gadang datuaknyo tu. Buya Rusli namo, kalau kami Buya Datuak Suli Imbau. Ah, itu sampai niniak-niniaknyo, sampai aciaknyo, sampai kokaknyo, sampai inyo. Itu suaro rancak-rancak jak dulu. Urang rancak juo. Lah bini lah ni. Tabuka pendaftaran kan? Terbuka pendaftaran. Ha, jadi siapo nak mendaftar, daftarlah. Syaratnyo cieknyo, NIM-nyo tinggi apo ndak, itu aja nyo. Nah, jadi imam, imam rahmatan lil alamin. Jadi khatib, khatib rahmatan lil alamin. Kadang-kadang ado khatib di kampuang awak ko, masuak wakatu jam 12 lewat 10 minik. Ah, jam 12 lewat 18 minik, inyo lah mulai khutbah. Lah jam 1 kurang 10, ulun jia sudah leh. Urang di bawah, ahem. Ndak jan ngarati dah. Nan kawan suduik. Ndak jan ngarati dah. Ah, tu tando lah, ndak nak ngono tu leh. Imam cando tu juo. Janlah panjang-panjang, datuak-datuak ko ndak tolok lah, togak lamo-lamo dek doh. Pemuda, contoh apo wak pemuda rahmatan lil alamin? Jago kampuang, paliaro kampuang. Jan lope narkoba masuak, jan lope morfin masuak, jan lope heroin masuak. Masa awak nan mombo ka kampuang awak, berarti awak nan mangubukan kampuang awak, samo dengan mambunuah adiak-adiak generasi yang akan datang. Cubo, kau pak isuak dengan kepala desa. Dan yakin nan duduak dalam masajik ko mudah-mudahan jadi kepala desa. Amin. Ha. Urang lah yang mau ka masajik, urang ndak ka masajik, jan piliah pulo lah. Picayolah sok. Bagitu monang, bao pesta anak-anak mudo awak ka deh. Ka mano bao, bao ka kafe-kafe tu. Ambi teler anak mudo ko. Anak mudo dek inyo anak niok, soto je. Bao buek esok, monang sok kapalo desa, bantai kobau, bao dua sasamo. Jadi nan kalah, nan monang sasodo awak samo. Ko aciak-aciak awak, ko niniak-niniak awak. Pado mambali piti ko banyak-banyak tu, abih tigo ikua kobau. Jan itulah di leh, monang sok bantai kobau tigo ikua. Abo dan datang ko makan. Suai? Nah, amak ayah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ahlil ibadat. Baliau cinta ibadat. Pemuda remaja, amak dayan, ayah dayan, wak tinggakan sumbayang sakali, loweh sawit awak, banyak kolam ikan awak, banyak ome amak, banyak deposito awak. Sakali sumbayang tingga, 500.000 tahun dalam narako. Lai tabayua dek sawit tu? Lai tabayua dek ome? Mako, kawan-kawan ambo pemuda remaja, mai wak mulai dari kini. Mulai dari kini. Ambo nengok pemuda remaja ko lah bangga nampak. Ambo tanyolah, ko kek Udo Runas dan tadi mano Udo? Om ambo cucunyo tadi pulang. Nah, tanyolah ka kru ko tukang YouTuber iko. Sampai ka Jambi, Sumatera Barat. Isuak pagi barangkek lo Sumatera Barat baliak. Antah limo ari, antah ampek ari di sitan. Potang dakek 2 minggu. Lah ndak pulang-pulang. Antah lupo bini di awak, antah awak nan lupo kek bini. Iyo, ado anak-anak mudo kadang bawa Honda, kadang-kadang ngong, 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 ngong. Salah nilai dayan. Salah nilai dan cu. Ngape lah baju bawa Honda ndak pakai teratif ketek jo dah. Eh, ndak jauah pun dari itu dah masajik, ado SPBU. Lah baranti bawa Honda baju dah sumbayang situ. Dayan nan salah nilai. Memang preman gayanyo, preman aponyo, tampilannyo, preman sikapnyo. Tapi atinyo moka cu. Itu ko pemuda remaja wak cubo. Bantuaknyo ado sabagian preman, ado bantuaknyo bantuak apo-apo, tapi ati lunak lembut. Mudah-mudahan dibari hidayah dek Allah Taala selalu. Amin. Jadi soleh, jadi orang-orang soleh ndak kawan-kawan ko. Amin. Yang padusi contoh itu jo. Janganlah bajalan malam pulo leh. Adiak-adiak dan padusi, mohon maaf, ndak ubah contoh talua ayam doh. Kalau lah ratak ndak laku leh. Bungkuih dalam plastik limo buah, sibunyo mak ambiaklah, ambiaklah, ndak juang nio doh. Nyo lah pocah. Jan sampai, bak kato Buya Abdul Somad, pai kalak kamudian, barangin, barangin, masuak angin. Akhirnyo kolu angin tu. Demikian dan terima kasih, semoga bermakna manfaat. Silap dan salah mohon maaf. Semoga kita dapat bertemu dan bersua kembali pada waktu dan gelombang yang tidak sama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.